¿Qué hay, amigos? Acompáñenme a darle una buena modificada a esta DM200 que acabo de adquirir. En esta ocasión la moto tiene algunos detalles, tanto de encendido como estéticos, pero poco a poco le vamos a ir dando para arriba. En este caso quiero mostrarles algún detalle que tiene esta moto, que creo que la mayoría los tiene por las mañanas, que es el encendido. Pero en esta ocasión esta moto tiene un ruido ajeno, en el cual, si ustedes saben por dónde va más o menos la situación o se los ha presentado, se los agradecería muchísimo.